madok moleate dohami tutuhani. Alani di bagasat tikio di hita keluarga besar Marpau asa tabua matua di kodakta. Buat hamu perkocin nami ngawasi siap kamu. Gabe. Mau leate maharaja nami. Di hita saluhutna terlugomi ma di keluarga besar. Umma tikina oba umasna. Alani nang buat utama tuan di kodakta. Asa tek dena tong bulan ni godang. Ser do anggo mulani tortor. Ala siajur mainna mula-mula. Siajur mula topa. Mulani rumah ijuk. Mulani rumah gorga. Ada orang so dipitahami godang nami. Amang panggual pak gorsi nami. Gabe. Alu-alu damang mojo. Tua mata namar tua de bata. Gabe. Gabe matuturi amu pargocin nami. Gabe. Nunga dia luar damang tua mata raja ina tesuri pada terlalu mobi ma tua mata nomor tua di bata asa manggonggo matong sahalani raja sahalani na tua sahalani opung nami alu damang tua mata raja ina tesuri pada na lihat lalu mau diate matok pargocin nami dana tapi hamu ngaboi mengadu-aduhon jolom mana polos bolom mengadu-aduhon tua mata nomor tua de bata saya manggongkom mangoloido asa adu-alu damang ma tu panggongkom ni huta panggongkom ni luat ati poha ano salah hami dinalau paninggal hotangan asa giat nomor tua nomor huta ma pengajuadu di garoro nami Pasah damang turaja panggonggong bisa luhut na darum bisot. Alu-alu damang. Ma las pasah ma tuha sahatan nai alu-alu ni damang. Baik tuha sahatan alu-aluhun. Gabe pargocin nami. Gabe. Asa siajur menatong mula jari, siajur mula topa. Mula ni rumah ijuk, mula ni rumah gorga. Mula ni jolma marbisuk, mula ni jolma marroha. Marpatik maruhum maradat. Ala marmula do nauli raja nami pargocin nami. Marmula narengan. Baik damang ma godang mula-mulai. Gabe. Pargocin nami nungari banda manggodang mula-mulai songod dalan nami maka mula tehon uli basa do pasu-pasu di tuwata gabe do yang akon nami maranak marboru las di bagasa tikion di leo di ami pasu-pasu pasamotan alani songod dalan nami pasahaton hamulaton nami tua mata na mertua di bata baik damang ma godang soba tua doban ni amata nomor tua de bata. Gabe.
Mau dati perkutsi nami. Di saluhun na pasu-pasun itu wata naik melihat tonon nami. Asal lihat gawe, lihat horas. Baik damang magodang lihat-lihati, las padumu damang matugodang si bademane. Asal lihat bane rohan itu wata na mertua de bata. Mamas-masu ya anak nami, tarlumobi ma abang nami. Las baik damang magodang sapur maranak, sapur marorot. Asal lihat di paroro di paroro adat, hami hasu utubulun. Alani di bagasat tikion, di sodo abang nami. Asal lihat dapot nami, dapot ni abangon. Ador haduka, tugu-tugu ni lobbu. Ador haditi, tugu-tugu ni horbu. Nang sari matua abang nami on. Paiguti hupaopu, satu nomor nini, satu nomor mau. Asal lihat gawe, lihat horas. Baik damang ma, godang lihat-lihati. Sadama rohata, seliak meita. Bawa Rina, nabuhon. Angkot warna biru. Bebel 7504, tolong digeser. Catering mau masuk. Minta bantuannya. 7504, angkot. Yeah. Paso. Otro peitara. Abagando sopa niu. Ula-ulata, iya. Mau lihat maraja nami, nung lihat tok kami pasu-pasu na siya tuhata, sanggia matong aka pasu-pasu ni tuhatai, tuhuk di si majujung nami, ape di siya baranami, dala abing di siya bingan nami. Alanay pe atong pagua pakerci, balige dotong pabuatan ay natio, para pak dotong anggo-anggo panatapan, baik damang magodak si tio-tio, las padomu damang matuha sahatat. Ramadan Maita, Horas Toluani, Horas.